Sa iyo tayo makakumbate mga idol. Tod na bukod sa akong alaga mga kaidol. Paguman, masayro na yun. Kailangan daw magpinutan mo tama mga kaidol. Pagtapos sa pag-aaral. Di makatag problema. Pwede na kadi at banglong. Amping long ha, magkaon, di magpatatukuhan berada. Pinagtanin tayo ng alaga mga kaidol, tapos pag-aaral mga kaidol. Di sa'yo mag-love life mga kaidol. Para ba yun tayo inaasahan ako mga kaidol, pagtanda na ako mga kaidol. Ako sang ituwad kadali ng akong motor mga kaidol, akong tanaw ng ihi og luag mga kaidol niya. Uwilan pa lang kanina mga kaidol.
na oil.
Okay na mga kaidol. Ang gitik up ang ihi mga kaidol, hugot niya ako na pong iwila ng kadina. Pero kining kadina mga kaidol, murag pinakataasan ni mga kaidol, doha kasimana. Nga ipatong na mga kaidol. Ang kusog makapakuan sa kadina mga kaidol, ang sige ulan. Pero magsige ni ulan mga kaidol, dini kabot doha kasimana mga kaidol, alisdan na ni, kaya ipatong na mga kaidol. Kusog makadaot sa kadina na magulan kay uga man perminti mga kaidol, umawad man siya kuwil. Unang dali makadaot kadina mga kaidol. Kumbatin ako mga kaidol, kaya aron nga magapalit na ta sa tong panginahanglanon mga kaidol. Pagwapos ako kadali mga kaidol. Oh my God! Wow! Ngayon lang mga yung dagat itong pagpamasayro mga kaidol, lalo na tayo mahanda Pasko mga kaidol.